Konselleiru Konsellu Imprensa, Mito Araújo, husu Parlamentu Nasionál atu reabilita lalais uma komunikasaun ne'ebé oras ne'e kondisaun aat. Nasionál, Ajénsia Internasionál no União Europeia nia tinan kerja kumpani maka tinan rua ona iha dia 3 de maio 2021. To'o agora, karik uma ne'e kondisaun la di'ak ona, i ita mós observasaun katak uma ne'e la. Tanba ne'e maka ita husu ba Sekretariadu Parlamentu Nasionál para bele fasilita, kria kondisaun ida ne'ebé maka di'ak, i komunikasaun, kondisaun ne'ebé maka di'ak para bele fasilita kolega jornalista sira ne'ebé maka halo kobertura iha Parlamentu Nasionál, atu bele fasil sira hakerek informasaun lalais no faktuál situasaun sira ne'ebé maka akontese iha Parlamentu Nasionál. Se ita husik tiha uma ne'e ho kondisaun ne'e nafatin, estraga de'it orsamentu, apoiu sira ne'ebé maka iha, i ita bele selebra de'it ninia ezisténsia, maibé ninia rezultadu la fó benefísiu di'ak ba kolega.